Cześć i czołem, Kluski z Rosołem. Z tej strony witam Was, Robert, z domu pachnącego żywicami. Z tych pomidorów, które rosną tutaj za Waszymi plecami, robię sobie co roku przecier na zupę. Robię sobie sos z dodatkiem czosnku, cukru, soli i pieprzu. I w tym roku robię jeszcze jedną rzecz, tą trzecią, to znaczy będę suszył pomidory. Większość tych pomidorów trafia lekko zagęszczona do słoika, to znaczy starta na tarce, pozbawiona skórki i bez żadnych dodatków. Zagotowuję te pomidory do takiego momentu, żeby było mniej więcej 1/3 objętości mniej, to znaczy ta woda, która odparuje, ten sos się przez to zagęszcza. Pomidory, które będą później z których będę później korzystał, będę robił z nich zupę pomidorową. Nie jest za gęste, natomiast nie zostaje woda. Nie trzeba żadnych dodatków. Później w takiej formie lądują tylko do pasteryzowania. Ta gęstsza część, trzeba to gotować trochę dłużej. Do takiego momentu, gdzie praktycznie trzeba cały czas mieszać, bo po prostu już pulpa zaczyna przywierać. I tam dodaję soli, cukru, pieprzu, czosnku i oleju. I wykorzystuję to później jako sos do pizzy najczęściej. No i suszone pomidory. Jak było słońce, to suszyłem je na słońcu. Niestety w tym okresie, kiedy są pomidory, nie ma w Polsce zbyt dużo słonecznych dni. Więc dosuszam je w piekarniku. Robiłem je na razie w formie chipsów. Ale myślę, że będę tak samo pozbawiał gniazd nasiennych i suszył tak, jak są dostępne normalnie w sprzedaży. Czyli będę kroił na ćwiartki i też suszył. Jeżeli uda się je wysuszyć na słońcu, to wysuszę je na słońcu, a jeżeli nie, to będę dosuszał w piekarniku, po czym wykorzystam olej słonecznikowy i zioła i w ten sposób będę przechowywał. Jeżeli chodzi o samo przygotowanie, to staram się nie łączyć różnych gatunków pomidorów, tylko robię sobie te przeciery odmianowe. Pomidory najpierw myję, potem kroję na pół i na zwykłej tarce kuchennej na grubych oczkach ścieram. Skórka zostaje mi w dłoni i mogę ją wyrzucić. Kawałki skórki nie zostają, tak samo nie dostają się do zupy. I ten przecier jest troszeczkę bardziej gładki.